Дорооболорун, оҕолоор! Мин Пилюлькин диэн дуоктар буолабын. Эһиги күүлэйдииргитин сөбүлүүгүт дуо? Бүгүн мин эһигини бэйэм дойдубунан, чөл олох дойдутунан күүлэйдэтэ ыҥырабын. Айанныырбыт тухары доруобай буолуу, чөл олох туһунан кэпсэтиэхпит, элбэҕи билиэхпит. Биһиги хас да тохтобулга тохтоон ааһыахпыт. Онтон чөл олох дойдутугар биһиги паровоһунан айанныахпыт. Бэлэмҥит дуо, оҕолор? Чэ, айанныах. Маҥнайгы тохтобулбут аата күннээҕи режим. Оҕолор, тоҕо бу тохтобул күннээҕи режим диэн ааттааҕый? Күннээҕи режим диэн тугуй? Ол аата күҥҥүн бириэмэни сөптөөхтүк аттаран, туһалаахтык атаарыы буолар. Холобур, детсадка сылдьан эһиги детсад режимин тутуһаҕыт. Ол аата утуйан тураат сарсыарда детсадкытыгар кэлэҕит, онтон сарсыардааҥҥы аһылык кэннэ дьарыктар буолаллар, онтон оонньообуккутун кэннэ эбиэт кэлэр, эбиэт кэннэ күнүскү утуйуу, утуйан туран баран кыратык оонньуугут, остуоруйа истэҕит, онтон күнүскү аһылык, ол кэннэ оҕолоргутун, табаарыстаргытын кытта оонньуугут, киэһээҥҥи аһылык буолар, онтон төрөппүттэргит кэлэн эһигини ылаллар. Оҕолоор, онтон дьиэтээҕи режимҥит туһунан бу ойуулары көрөн кэпсээн эрэ. Маладьыастар! Чэ, салгыы айанныах. Иккис тохтобулбут аата чэнчис буолуу. Оҕолор, доруобай буолар туһугар хайаан да ыраас чэнчис буолуохтааххын. Ыраастан ыарыы куттанар. Чөл олох дойдутун олохтоохторо куруутун гигиена быраабылатын тутуһаллар. Сарсыарда утуйан тураат сууналлар, тиистэрин сууналлар, зарядкалыыллар, дьиэлэрин-уоттарын хомуналлар, быыллыыллар, салгылаталлар, илиилэрин күҥҥэ хаста да сууналлар. Оҕолоор, илиини ханнык түгэннэргэ суунуллуохтааҕын билэҕит дуо? Кирдээх илиигэ сүрдээх элбэх микробтар, вирустар бааллар. Кинилэри микроскоп эрэ көмөтүнэн көрүөххэ сөп. Өскөтүн кирдээх илиигиттэн айаххар, онтон салгыы искэр микробтар киирдэхтэринэ, эн араас ыарыынан ыалдьыаххын сөп. Онон мин эһиэхэ бу илиини суунуу быраабылатын көрдөрөбүн. Бу быраабылалары үчүгэйдик көр уонна илиигин суунаргар туһанаар. Чэ, салгыы айанныаххайыҥ. Үһүс тохтобулбут спортивнай. Чөл олох дойдутун олохтоохторо спорду наһаа сөбүлүүллэр. Чэ эрэ, билигин көрүөххэйин эрэ, спорт көрүҥнэрин төһө билэр эбиккитий, ааттаталаан. Салгыы айанныаҕыҥ. Төрдүс тохтобул сөптөөх сынньалаҥ. Оҕолор, сынньалаҥы сөптөөхтүк атаарыы бу доруобуйаҕа олус туһалаах. Бу ойуулары көрүҥ эрэ уонна сөптөөхтүк сынньаныыга туох киирсэрин этиҥ. Саамай сөп, уһуннук компьютеры, телефону, телевизоры көрдөххө, доруобуйаҕар олус буортулааҕын бары билэбит. Ол оннугар элбэхтик таһырдьа дьаарбайан, араас оонньууну оонньоон, кэнсиэртэргэ, циркэҕэ сылдьан, туох эрэ туһалааҕы оҥорон сынньалаҥ күнү олус үчүгэйдик атаарыахха сөп. Айаммытын салгыаҕын. Бэһис тохтобул туһалаах астар. Чөл олох дойдутун олохтоохторо куруук доруобуйаҕа туһалаах эрэ астары аһыыллар. Ол иһин кинилэр ыарыыга бэриммэттэр, доруобайдар. Онтон эһиги доруобуйаҕа туһалаах уонна буортулаах астары арааран билэҕит дуо? Бу ойуулартан ханнык астар эһиги холодильниккытыгар баар буолуохтаахтарый? Тоҕо? Оҕолоор, бу дойду олохтоохторо бэйэлэрин доруобуйаларын олус көрүнэллэр эбит буолбат дуо? Ол иһин кинилэр олус бэһиэлэйдэр, көхтөөхтөр, дьоллоохтор. Эһиги эмиэ чөл олоҕу тутуһун, доруобай буолар туһуттан кыһаллын. Манан чөл олох дойдутун устун айаммыт түмүктэнэр. Эһигини атаарабын, көрсүөххэ диэри.